Jadi wiridan mbek pangeran itu ra kudu resmi. Ya ra kudu resmi. Nah Rabi Adawiyah wiridane parah meneh. Dene saking senenge pangeran nyesal deh. Ya Allah, kenapa engkau harus Tuhannya orang banyak aja? Dene kecewa, Tuhan yang dicintai ternyata Tuhannya orang banyak. Kok saking senenge. Ciri khas cinta itu kan memiliki sendiri. La final mahabbah la taqbalu syirka. Namanya cinta itu tidak nerima dibagi-bagi. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Mulane Mungkar Nakir itu paling bingung ngadepi wong loro, siji Imam Sibawah, nomor loro Rabi Adawiyah. Mungkar Nakir atau ngaji nahwu atau ngaji alfiyah, bareng takok Imam Sulaiman Rabbuka. Jadi Imam Sibawah niku man mausul napa man istifham. Waduh ora tau ngaji nahwu. Jadi mergo man itu ora nahwu agak mausul ya napa? Istifham. Ya. Iya takon neh niku man napa Gusti. Mergo marep bukan pangeranem sapa. Bareng Rabi Adawiyah takoki Mungkar Nakir marep buka pangeranem sapa nangis Rabi Adawiyah. Nangis entek. Matur ya Allah, engkau itu zat yang paling saya kenali mulai hidup sampai mati. Dan semua makhluk engkau harusnya kenal engkau. Ini ada makhluk masih tanya jenengan siapa? Ini makhluk aneh. Jenengan zat yang harus paling dikenali di seluruh alam jenengan. Ini ada orang, ada makhluk masih tanya jenengan itu siapa? Numanis. Iya, kenapa dia jajal? Main Mungkar Nakir malah semangat, tapi sampai ada kecangkeman malah nopo semangat. Mengenai Dawei Said Muhammad niku, Dawei Said Muhammad Alawi dan semua ulama yang mendakwakan itu. Semua teks umum itu akan ditaksis sesuai rutbatul anbiya wal auliya. Kalau baleni malih. Semua teks umum itu akan ditaksis oleh rutbatul anbiya dan rutbatul auliya. Kalau ndak celoko. Misalnya begini, kalau sampean tanya saya, Gus, apakah pertanyaan Mungkar Nakir itu semua orang mati kena pertanyaan Mungkar Nakir, marabbuka wa man nabiyuka dan sebagainya. Ya kita kalau ngomong ya umum, semua orang mati pasti kena pertanyaan marabbuka wa man nabiyuka. Tapi nak kowe mbok terus tamu istisna kafir kowe. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad ditakoki Mungkar Nakir marabbuka. Terus aku takoki wa man nabiyuka. Aku nabi takoki kafir sapa? Lagi misalnya semua takoki, ya Rasulullah, man nabiyuka nabi sapa? Terus piye jawab itu? Aku Sayyidul Anbiya malah takoki. Makanya kalau seperti itu, meskipun tidak ada istisna dalam teksnya Nabi, kita pasti mengistisnakan Nabi. Nabi pasti tidak akan mengalami pertanyaan marabbuka wa nabiyuka. Begitu juga para wali, itu tidak akan mengalami pertanyaan itu karena teks tentang wali adalah ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Terus lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mereka itu pasti seneng. Saiki Mungkar Nakir datang sangar, jarene nggawa goto terus ngawur ngono. Gue goto mripate jarene wabang macam-macam. Ki iso bayangno kekasih Allah dipethuki Mungkar Nakir. Kan gak di akhlak. Piye-piye etikane wali ketemu kekasih Allah kudu muni nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi semua wali itu kena aturan bahwa malaikatnya Allah kena aturan harus tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Semua malaikat kena aturan kowe nak metuki waliku kudu ngekei tafsir, ngekei berita gembira alla takhafu. Lha saiki terus malaikat Mungkar Nakir petendang-petendang gowo apa? Godho. Kan aneh. Berarti dia agak tunduk sama konstitusi yang diharuskan kepada malaikat nak metuki wali Allah takhafu wa la tahzanu. Paham sih Mas? Gelem ra gelem dene kudu macak ganteng apik terus sopan. Lho mun mati to jenengan terus takoki sing apik lah pokoke sing apik. Piye-piye teke wali ku lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tapi setiap kita sebagai ulama anak rangno pokoknya kabeh wong ngalami ditakoki marabbuka wis ngono. Ki rasan rangno istisna. Engko murid tem sing waras istisna dhewe, sing ora waras ora paham wis ngerti-ngerti mati. Ya wis ngono ae. Lah ora ngerti-ngerti mati kok. Masa men bodoni kiai jebule aku ora dipethuki Mungkar Nakir diduduki berarti ke wali. Nah ora oh bener Pak Kiaiku. Ternyata iki kok ae kok ora dhewe ngono ae. Paham tak maksud? Mulai dhewe ulama-ulama
semua teks umum di Quran itu ulama ora perlu gawe istisna terus. Tapi ya ora terus ilmu dimatikan. Ya aku mau sampai ke bayangno Nabi Muhammad ditakoki waman Nabi Ruka kan jadi aneh. Misal Nabi Muhammad takoki waman diruka. Aku sing gawe Islam cepet takoki. Ya aneh. Mulane bener Said Muhammad, kowe yo gak iso kebayang kita bayangno Nabi ku ditakoki. Begitu juga hisab. Kabeh wong dihisab. Terus ke bayangno Nabi yo kena hisab. Wong nek Nabi kok di Nabi. Wong Nabi posisine wis nyafaati umat kok malah diaudit neh. Wah ora lucu to misale wong sak donya ngenteni. Hisabe Kanjeng Nabi Muhammad kan nyek. Yo ora ono ngene Nabi Muhammad ora kena hisab, para syuhada ora kena hisab. Wis kelase mun panitia kiamat mun darah-darah. Niku masyhur kan. Ning gone tek-tek hati syafaat itu ketika ada hisab, misalnya ono hisab. Jadi misalnya malaikat tukang hisab itu jadi hisab Ruhin, hisab Mustafa. Itu Kanjeng Nabi jejer Allah, jejer Jibril. Jadi Allah, Jibril, Nabi. Itu terus di belakang itu ada beberapa ulama, beberapa wali. Lah orang-orang ini itu nggak kena hisab karena dia sebagai saksi, beliau-beliau ini jadi saksi. Mulane disebut fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Mereka ini saksi, sama saya tak bedai. Di pengadilan itu saksi itu nggak yang kena kasus. Saksi itu tidak kena kasus. Dia hanya jadi saksi kalau tersangka ini benar-benar mengatakan demikian atau tidak mengatakan. Artinya dia tidak duduk di kursi pesakitan. Mulane kabeh ulama hampir ijma jenis saksi itu para nabi dan para ulama. Itu ora kena hisab karena kalau kena hisab berarti dia posisinya tidak saksi di mana-mana duduk di kursi pesakitan itu tidak saksi. Terus Nabi nginventarisir. Misalnya terus barang Ruhin dihisab takoki, bener matiku matem. Terus didelok suwi wong ora jelas raine misalnya. Nasi jelas langsung iya, nasi ora jelas. Delok suwi terus. Akhirnya ketara kan sesuai. Oh nggih Gusti. Ya wis lolos. Jadi ya seperti itu. Meskipun di tek-tek enggak ada taksis, kesannya semua orang itu kena apa? Islam. Tapi yang terlalu buruk atau jelas buruknya yang malaikat yang mau kangelan. Misalnya Fir'aun kok dihisab malaikatnya kan yang kurang penggawean. Wong karuan elek kok dihisab. Makanya hafal Quran itu 30 juz. Di antara aturan hisab adalah alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna. Terus ulaika alladzina kafaru terus fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Wong sing jelas elek iku fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Orang-orang ini tidak saya dirikan timbangan mergo ora ono gunane. Fir'aun kok misalnya malaikat diutus pengiran kan malaikat Fir'aun hisab namanya Gusti saduk nunggu kan mesti ngono juga gak kebayang misalnya Allah ngendikan jae kan malaikat Ibrahim Muhammad Nuh iku hisab lho seperti itu kekasih jenengan kok semuanya sinten. Makanya berarti ada orang yang terbebas hisab karena jelas benar kayak para anbiya, ada yang jelas tanpa hisab karena jelas salahnya. Lah salahmu ora melok loro-loro iku. Lah iku terus kena, iku bagi kena. Apa ya kena faman takulat apa mau sing kena khofat apa napa? Sampurna. Tapi kita warai carane. Pokoke kowe ning urip tak warai tenan. Menawa ora golek aku ning akhirat. Paham? Pokoke kowe kudu ngafalno la ilaha illallah sing ikhlas. Wis sak urip pisan lah pokoke ikhlas. Iku ora ngarah malaikat wani kowe. Tak jamin. Masyur ke malaikat itu rawani tenan. Malaikat itu wedinan malaikat itu kendel dan malaikat wedinan. Kendel itu perkarane manusa ku nak maksiat kendel malaikat wedinan. Itu di hadis-hadis termasuk yang saya baca di Musnad Ahmad. Nanti itu ada orang yang ketika ketemu Allah, ini kalau baca hadisnya, kalau nafal hadis, Inna wa ta'ala istakhlasa rajulan min ummati. Istakhlasa itu didewekno rajulan min ummati. Terus ketika di daerah pangeran itu di depan umum. Pangeran itu punya adat kalau menghisab itu di depan umum. Nanti itu hisab itu di depan umum. Jadi kalau kalian ngerti sebenarnya rohin bersuarga neraka karena hisab itu harus di depan umum. Dimana dipermalukan, nah bener ya di untuk Nobel di depan umum, kalau jelek ya dipermalukan ya
di depan umum. Karena tadi harus ada saksi, harus ada apa? Saksi. Ketika sudah dengan Allah saja, tapi masih dilihat orang banyak, tapi ditimbali Bapak. Terus ada bab dokumen kesalahan itu madul basar. Fayan syuru alaihi tis'an wa tis'ina sijillan. Kullu sijillin madul basar. Terus di situ ada bab kesalahan dia. Itu jumlahnya berapa? 90 bab. Setiap satu bab, satu kotak itu madul basar, sepanjang melihat dia, itu sepanjang itu dawane. Jadi mulai lahir nganti tua, nganti mati warnane salah kok. Juga gue nih. Muluan salah kok uripe. Ngaji yo nggalo bojo, urut yo bojo ora di rumah. Pas ngaji yo wes turu. Dadi alasane ngaji golek ilmu, kok pas ngaji turu. Kok bojo ora di rumah, dari tawakal. Dadi wes ora kepat bojo ngadol pangeran tawakal kan bulat pokoknya bulat. Napa? Pengajian golek duit jari siar bulat pokoknya sak muru bulat. Nah wes entah deh, barang tak pangeran juga apa? Tak kok. Gimana? Apa malaikat saya sentimen sama kamu sehingga ke sing ditulis elek dok? Pangeran juga. Mau apa tak hadis? Azulamat kakata bati. Apa malaikat penulis kamu itu sentimen baik gue? Mulanya terus sing ditulis elek mutok api orang. Betul Gusti, mereka semua sudah benar. Terus apa saya yang berbuat salah pada kamu? Enggak Gusti, jenengan benar. Pun tadi gue dari pangeran, tapi dia ada keapian. Gue pangeran mengebono kotak cilik sitok di sana. Terus dari pangeran gak lumayan aja gue bala inna indaka inti hasanah. Gue udah keapian sitok. Saya itu mendingan ya Allah, mahadil bitoqa mahadil sijillat. Lalu satu kebaikan yang kecil itu dibanding sekian keburukan itu gunanya apa? Dari pangeran, murah dong gunanya akeh. Malaikat dicelok. Timbang semua kesalahan ini sing madul basar sepanjang mata melihat dengan satu kebaikan ini. Faidan fihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Malaikat diomongi didawi mbek pangeran. Kabeh kesalahan iku dakok ning kifatil mizan. Ana mbok kiai maca kafah, ya nek wong Arab maca kifatil mizan. Dadi timbangan model kuno kan ana satu kafah ini satu napa? Kafah kok dajen kuno. Semua kesalahan didakok. Sweat, itu wow, 99 box yang per box madul basar. Lah ya masih tok didapani ngono. Malaikat diomongin mbek pangeran. Ya iku ana kalimat la ilaha illallah ambek kuwabe kesalahan. Ya malaikat mesti sepakat. Sing wani ngalahno kalimat jenengan sinten? Malaikat itu kurang ajar tenan nak nganti menangno kesalahan ngalahno kalimat. Gak ada akhlak berarti. Mau dapat Allah nih, sempani sinten Gusti memperbandingkan kalimat jenengan dengan kesalahan. Mulane faya yaskulu ma'allahi syai'un. Nek dibanding kalimat Allah mesti hancur kabeh. Kowe wani, ayo kabeh kiai-kiai mulane wong terlalu khusuk khawarit. Khawarit itu bayangno kesalahan mbek Allah iku menang kesalahan. Lha yo Allah sing duwe langit bumi, sing iso nyepuro kok Allah kalah ambek goblok. Kok iso bayangno Allah kalah wis saiki iso. Guys, mulane fala yaskulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Ora iso ana kalimat la ilaha kok kalah ambek kesalahan. Bumi malaikat geblek tapi ambek ngalahno Allah. Ambek napa? Piye-piye Allah iku Allah, liyane jenenge ghairullah. Berarti kowe padha karo muni Allah kalah ambek ghairullah. Fala yaskulu ma'allahi ta'ala syai'un. Tidak ada yang bisa menandingi berarti ismullah. Ini hadis. Mulane kira usah kaget, kira usah dadi khawarit. Mulane ana wong kafir 80 tahun, saya jawab wong kafir 80 tahun. Wes lawase kafir. Terus saiki muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan wahidah. Pisan kok. Kafir 80 tahun dihapus gak? Saya menjawab. Dihapus. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kenapa? Karena enggak kebayang dalam etika kita bersama Allah no kalimat la ilaha kok kalah ambek kesalahan. Paham ya? Mun sampean ngandel kula. Lah ana soal kita hati-hati. Kita hati-hati. Redaksine aja muni kalah. Ora pantes kowe nggawa kalimat sing suci la ilaha illallah
kemudian Anda mengotori atau menodai kalimat itu misalnya dengan maling, dengan korupsi, dengan zina, itu bagus. Tapi kalau coba yang kesalahan itu mengalahkan apa? La ilaha illallah. Lah iku sirine kena apa Nabi kadang ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus sahabat takok wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah, meskipun pernah zina pernah maling, Nabi jawab wa in zana wa in sarqa, karena enggak mungkin kalimat ini kalah oleh apapun. Lho soal ku ikhtiyar ya ikhtiyar, misalnya ikhtiyar tapi nak sering dosa kok nang suul khotimah mergo kalimat itu dicabut. Enggak apa-apa kalau Anda ikhtiyar, tapi ora usah kecangkeman. Paham ya, rasa kecangkeman bayangno nek Allah kuwi melihat apa? Napa kesalahan. Piye kesalahan ku ghairullah. Allah ya Allah, kok iso bayangno Allah kalah ambek iso bayangno. Lan kula ora seneng mbek khusyuk. Mungkin sampai kula teng mriki paling sering tak amuk Mustafa mergo khusyuk. Karena tak amuk khusyuk saya kena bebrasen. Dene apa saya kula serai iso khusyuk balik wedi kula. Akhirnya bingung terus lara niku. Wah, repot. Wong amatir wangel didikane napa? Jadi wong iku pokoke kula suwun sing ngaji kula sinten mawon sing seneng kula. Mbah kapan, mbah di mana saja, mbah latih ngafalno la ilaha illallah sing ikhlas. Kena ngimami masjid mungkin ngafalno ben nangis mergo ana audien. Kok kena pas bingung ngafalno ikhlas perkarane berhubung aku dhewean Gusti. Tak lafadzno ikhlas mergo ora ono liya. Lho kepengin ikhlas wis bukti gak ikhlas. Mane Mbah Maksum ada tiga kancane Mbah Maksum Abe Bali Maksum. Terus ada keluarga Lasem. Tiga kancane. Beliau kan termasuk kiai santri akeh zaman niku santrine kata. Kancane nak nyelok ya jangkar. Biasa ide gede kanca mondok. Iya. Sing anyane ora tau wiridan, sing Mbah Maksum wiridan terus. Kena bar salat wiridan engko gede. Iya ya wiridan. Waktu bisa mbek santri muda mergo kiai kok bar salam kencing. Kancane ya semane tenan. Padha kiai ne kan wani gojlokan. Terus iya menjen kowe ora enak kiai bar salam mlayu ora masalah, aku isin aja. Lha kudu ikhlas. Jere-jere kancane. Ngene kudu jenenge ra ikhlas. Yo pertama ngono sesuai lali. Lepas lali gue ikhlas. Makanya di kiai-kiai Lasem itu masyhur guyonan ikhlas mau lali jadi perkara. Ikhlas mau lali. Jadi pertama itu dia mau wiridan suwi demi santri ini yang terus rutin sesuai kan lali. Lepas lali itu ikhlas. Sebenarnya takut ikhlas mau lali. Ikhlas mau lali. Jangan tenan ikhlas itu dilatih. Mulane kula niku keras ya mbek wong Khawarij. Wong Khawarij itu pecundang. Wong darani keelekan kok iso ngalahno pangeran. Dadi dekne delok wong mukmin ku salah itu. Dadi cara wong Khawarij wong katokan cekak kok maro masjid. Dosa buka aurat kok maro masjid. Padahal kaya Nabi nek ana wong maro masjid itu dosane ceblok. Meskipun Nabi ya dawuh nek ana buka aurat itu ya dosa, tapi Nabi ya dawuh nek maro masjid itu dosane ceblok. Itu terserah malaikat menangno cebloke apa menang kok. Skepen piye-piye padha-padha dhewe Kanjeng. Pangeran Anda wono faida kudiyatis sholatu fantasiru fil ardi. Nek bar salat langsung bubar ka apa-apa ya dhewe pangeran. Sing utus wiridan ya dhewe. Wis bener sedengan iki ono sing bubar. Ana sing wiridan. Lah kok sing wingi wiridan sesuk bubar. Sing sesuk bubar kadang-kadang melok wiridan. Wis apik itu ora. Itu alim alamah bagus iku. Kuwi ku ilmu kelas tinggi. Nyatane udah serang kabeh kan sing sering bubar terus kadang-kadang yo wiridan. Kadang-kadang sing wiridan yo sesuk. Kadang sentimen kiai ini, kadang urusan kan kompleks. Untuk daerah kula niku anggere ana kiai ku sing khutbah, waduh ora suwi. Mergo wis ngerti jadwal khutbah bareng sing guri-guri wae tapi wis suwi mesti. Ora mesti suwi. Kula terkenal enggak ana mayit donga senane wong kula terkenal apa Quran, terkenal nyafaati dadi sering orang mati wasiate kanjeng Nabi kula. Mergo dadi senenge wong Gus Pak nyolati cepet.
Pikiran gue sederhana, pangeran rasa dirayu suwe-suwe. Api ane pangeran gue permanen, rahmane pangeran permanen. Gue rayu suwe ora podo ae, tetep api ane yo mrene ngono. Lu mangsamu api pangeran dokseran, nak rayuane oke, apian ora oke. Pangeran ora ngono iku, pangeran api ane wis permanen. Aku wis madhapku ngono. Tapi kan kudu ati lho ngomong ngono janut-anutan aku. Saya tak beda, api ane permanen apa musiman? Api ane pangeran kan? Permanen kok ora iso terganggu kayak suwene wong donga mbek ora. Ini madzhab kula men janut dosa men anut. Tapi kula kadung dadi wis ora iso. Ora iso anut sampean. Sampeyan anut kula butuh sekian tahapan. Imam Syafi'i nanti digedingi tiang kata, gara-gara dia dinteni tiang kata, kan ngimami mayit. Bareng dugi baca nyolati mau donga ngeten tok. Gusti, jenengan itu tetap pangeran tanpa nyiksa tiang niki. Kalau itu gak jadi kebutuhan engkau sebagai Tuhan, nyerasa diakoni terus mulai. Terus ngono tok. Keluargane ku gremeng. Piye dinteni tenan-tenan mendongane ngono tok. Terus keluargane dipeni mayit tem iku di sepuro mergo dongane Imam Syafi'i. Ngono tok. Ya Allah, menyiksa mayit ini tidak jadi kebutuhan engkau nggak butuh menyiksa ini, tetap Tuhan. Sekiranya tidak jadi kebutuhan jenengan ya bar normal mulai mulai kabeh donga iku wa anta ghaniyun an adzabi, engkau tidak butuh menyiksa dia terus ditiru ulama-ulama ini. Ulama sini itu kadang maapalan tok ora roh, tapi itu sejarah itu wa anta ghaniyun an adzabi. Jadi tapi orang kok sing nyangoni lah kan rugi tuh. Wah, asem. Apa pe kadung kandel dibule. Lu bangune dagang tapi nek dongane suwi ampope kandel nak sediluk. Sithik kadang saibul musibah iku saibul mayit itu yo kacau. Nanti dari bapak aku mau dongane mayit mek nangis. Lah sebutin Pak. Wedi darah Pak, wedi darane yo sangu akeh. Ternyata masyarakat juga lucu, kerja ini sama itu kan oke, terus anggarannya ya oke. Atau orang aneh-aneh masyarakat itu orang mulai sebenarnya Imam Syafi'i itu, api pangeran itu permanen, paham? Api pangeran itu. Tapi sampean itu orang sanad Imam Syafi'i anut kula, itu butuh makom tertentu. Karena sampean itu anut tuh gawe-gawe, orang kok rasa sing rutbah. Kamane ilmune iku ilmu apa? Fotokopi kan yo repot. Semana ana umume wong ae, nggih, ana apa? Umume wong. Tapi nek kula nganti saniki keberatan, donga kesuwen iku keberatan. Ku apike pangeran apa? Permanen. Jadi kalau balani malih iki. Ki aja geman bayangno Allah iku kalah oleh siapapun. Mulane kabeh donga ngoten, kula nggih ngerti Gusti dosa kula nuluk wasa. Tapi kowe kudu yakin nak maghfirah Allah taala ya luwih kata. Mulane donga sing diajarno Kanjeng Nabi, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Yen saling ngarepe wong akeh min dzunubina min amalina. Sampeyan piyambak nggih. Rahmatuka napa? Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mergo piye-piye iku wajib. Kula akhir-akhir ini sinau kitab karangannya Habib Salim Asyatiri. Karena saya butuh sekali kitab itu, karena kita sudah tidak menangi Said Alawi. Said Alawi itu abahnya Said Muhammad, itu kan dulu mufassir. Kalau Said Muhammad kan lebih terkenal muhaddis. Saya punya karangan beliau banyak, kados Faidul Khobir, kados. Tapi sekarang itu baru diterbitkan di akhir-akhir ini. Tafsir Jalalain dan tafsir Ibnu Katsir. Ketika Habib Salim Asyatiri ngaji sama Said Alawi, abahnya Said Muhammad. Saya punya 2 jilid. Golek ya rada angel karena masih belum beredar di toko-toko. Itu diantara yang beliau ceritakan itu, ada seorang wali itu doa di depan Ka'bah yang diceritakan beliau. Dongane dia mirip dongane iki. Mirip dongane iki, tapi dongane ngeten, kula apal. Dongane ngeten. Di depan Ka'bah beliau donga ngeten. Ana mutnibun, ana mukhtiun, ana asi. Wa ghafirun, huwa rahimun, huwa afi. Qabaltuhun nasalasatan bisalasati. Wa sayahlikan awsofuhu awsofi. Berarti nak donga ya ngoten kados kula wau. Gusti, kula nggih ngakoni dosa kula kathah. Salah kula nggih kathah. Pun kula niku wong ra bener, salah kula kathah, dosa kula kathah. Tapi jenengan nggih sepurane kathah, rahmate kathah.
Ora ana critane sifate jenengan kalah mbek sifat kula. Mangkune sida pangeran ta ora? Pokoke ora gampang. Jadi ya akeh wong durung tapi ngawur ya, tapi malah dadekno di sepuro. Ora kok nangis, sepundi Gusti dosa kula kathah di sepuro saged ta mboten pengen ya pangeran jare iso. Dadi dene ndongane Gusti salah kula kathah, tapi ngepurane jenengan luwih kan ora ana critane barang sing saking kula ngalahno barang sing teng jeneng. Gamane wasaya liban ausofuhu ausof pasti sifat engkau mengalahkan sifat saya. Lu soal kowe ikhtiyar ya ikhtiyar, misalnya gerbengi nangis istighfar ora masalah, tapi ikhtiyar. Kowe ora usah terbersit nak dosamu ora kena di sepuro. Tapi istighfar ae. Piye-piye ngilangi ujub, ngilangi takabur, tapi ora usah terus sawang wangi di sepuro. Man jogeman seneng khusyuk teman-teman gue jogeman. Nggih, semoga wong khusyuk dihormati, tapi ora usah mbok senengi teman-teman. Fatwane bahaya terus. Fatwane bahaya banget. Zaman akhir dunia wis rusak kabeh, ra ono wong bener. Wis rusak kabeh, par kiamat. Wis muni rusak kabeh, rumang samu zaman akhir rusak sing gawe sapa? Sing gawe sapa ya zaman umat ngene iki sing gawe sapa? Sing gawe ya Allah. Terus Kanjeng Nabi nerangno zaman akhir rusak kabeh, rusak. Lha Nabi ini bener kok gedene kecewa. Lah iya Nabi ini kita bener ya sedekah Rasulullah yang mensifati zaman akhir lu Nabi kita bener kok dene kecewa. Iku tau ngaji tau ora. Mestine sedekah Rasulullah Nabi ku hebat tenan. Prediksinya, analisisnya mesti kok angel. Itu kok repot. Kok napa? Kok repot. Terus kadang kula bisa dibantah. Tapi Gus nak dunya wis rusak ini sak parah mbek Adam ya kowe sing parah, aku ora. Wong dunya rusak aku sik iktimat mbek Allah. Iktimatku ambek maghfirah Allah, ora iktimat ambek ngamal. Lah kowe iktimat mbek ngamal. Rupa-rupane nak dunya ora rusak para rahmat, nak rusak para keadaan ora pikiran. Nak pikirane agama ya ora mesti ngono. Umar itu preman, jadi paling tobat ya gampang aja. Khalid bin Walid itu preman, paling tobat ya gampang wae. Paham ya? Salah bah tukang ning masjid, paling sul khotimah ya gampang aja. Wong pagi pangeran gampang kabeh. Nadzalika ala wa hinambo. Ya sir, lha kok ora pangeran gremeng geger ora karuan. Maka bisa bangga, berarti jenengan ora peduli. Aku peduli mbek sifate pangeran. Nah pangeran Ghafurur Rahim, dia peduli mbek gremengem dewi, jadi itu ora pangeran, rom gremengem dewi. Karena ternyata tipikal kayak ini pada istrinya juga komentar seperti itu, pada tetangganya, pada orang sekelilingnya seperti, wong tipikal ngene iki gampang ngeluh. Jajal wawancarai disambi. Ngomongnya dong dindi, matane rusak, apa-apa ora tertib. Takok lha keluarga piye, bojo wani, ngono pokoke jenis wis ngono. Terakhir korbane agama, paham ya? Tapi jenis apa? Jenis wong. Ya tak warai gitu. Jadi kena kepengin bayang malaikat. Malaikat itu sapa? Malaikat itu wong sing mesti nak ngadepi kekasih Allah, dekne kena aturan kudu ngumumno Allah takhafu wala tahzanu. Jadi innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma taqamu iku tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wes saiki jelas malaikat ketika ketemu kekasih Allah itu wajib ngumumno nak dekne ora oleh wedi, ora oleh takut. Saiki nak mungkar mangkir dengan penampilan menakutkan berarti dekne menentang konstitusi aturan seperti mulane senajan ora ana istisna tentang soal mungkarin wa nakirin, kita yakin nak Rasulullah para sahabat termasuk istisna dikecualikan dari ngalami ditanya mungkar nakir. Paham ya? Cuma kita mulang ya rasa men gawe istisna. Darane kiai istisna kan malah repot. Darane kiai napa? Istisna. Tapi kita kudu yakin mosok wong Kanjeng Nabi misalnya nyifati wong mati syahid. Orang sekali mati syahid sebelum darahnya jatuh ke bumi, rohnya sudah langsung surga. Orang Nabi buat takoki. Lalu tentang hadis Anda tentang pertanyaan mungkar nakir gimana ya Rasulullah? Ya ora ono ngono-ngono nang makome wis sesuai Nabi amin somasi terus. Ya wong sing mati syahid sebelum darahnya jatuh sudah diangkat ke surga. Ngalami enggak?
Pertanyaan bukan nangkir. Enggak ngalami. Malahnya orang wong di surga takok, ya apakah tadi Anda melihat neraka? Tidak, saya tidak melihat neraka sama sekali. Tapi kata orang semuanya lewat neraka, ya tapi saya tidak melihat. Kita tetap yakin wa minkum ila warga. Semua orang pasti ngelewatin neraka. Tapi ada orang-orang diterbangkan Tuhan yang enggak perlu melihat neraka, mergo diterbangkannya terlalu tinggi sehingga tak kowe kan kena abape to. Dadi mesti krasa. Lah sing ngongkon liwat kono sapa? Kowe kan wis latihan, jare mergo cilik cuwilik lancep mesti latihan. Nah jane ora perlu latihan. Kowe dadi waline pangeran nae, engko liwate kaya kilat wis kok. Mungkin dewe Kanjeng Nabi famin hum albarkul khatib sebagian kaya gila. Jangan liwat, bukan menafikan. Tapi jari Kanjeng Nabi kabeh ngliwatin neraka iya liwat tapi diterbangkan kan enggak masalah. Mbok ana kebakaran Kalimantan, Sumatera aku ning pesawat kan enggak masalah. Sing masalah kan keliwat ning tengah. Lah sing ngongkon liwat kono sapa? Ku aneh-aneh wae. Jadi Mustafa nak bayang neraka nak ngaji-ngaji liwat teng siratal mustaqim. Wah niku lincip Pak. Wah niku sinten mawon kepleset. Pak pangeran dititeni Mustafa mesti sinten mawon kepleset. Kepleset tenan nek ngene. Undine kayak kok itu sinten mawon. Jadi malaikat yo iki milah kepleset. Kena ngaji aja muni ngono. Dirubah yo. Dirubah. Sinten mawon sing liwati siratal mustaqim. Ya liwat mawon. Ora santrano sinten mawon. Wah. Yo akhudu bi qauli kowe kena omonganem dhewe. Yo ora ngaji dirubah. Yo nek ngliwati neraka panas to ora jare. Panas. Mari Mustafa kadung khusyuk salah alamat tapi dene. Khusyuk tapi salah alamat. Untung ketemu kula, aduh dadi khawarit. Tiang-tiang para pengiran itu wis neraka wis dianggap kancane ngono wis.